Na, qhov no kuv coj peb mus saib txiv kuj yem na. Ib txhia tsis tau paub txog txiv kuj yem, ib txhia paub lawm na. Peb los tuaj ua si txog no tuaj coj ib tsob txiv kuj yem, siav kawg kiag li, xav tau muaj plaub tsib tes no los yog na. Hlawv tiag tiag cov no, cov laus thiaj paub noj xwb na. Cov no vib thib noj ces tej zaum nej paub lawm tab sis kuv lam qhia rau cov tsis paub na. Ib vib thib ua ces yog muab rhaub ib co dej kom li rau laib tes hauv es kub lawm hlua li ntawd, ces muab pos li 5 nas this 10 nas this ces nws siav lawm lub nthwv na ces noj. Muaj ib qho pluas tsawm tsawm tiam sis qab rog na. Mab sua nyiam noj kawg na. Tsob txiv kuj yem tsob no kiag na cov phooj ywg na. Cov no yog cov uas kuv thaij tas yog cov peb muab txo poob xwb na. Ho cov uas tseem nyob rau tsob kuj yem cov no na. Txi ntau kawg na. Txi pawg lug li no xwb txiv kuj yem na. Nej saib no ces pab txhawb dej siab kaum like kaum share me ntsis rau kuv thiaj muaj siab tuaj thaij rau nej saib na. Phooj ywg na, kuj yem na. Txiv kuj yem tsob no na. Tuaj pom kawg nkaus li. Nce nyuaj kawg tiam sis mas vib thi peb nce peb kuj ua txawv thiab. Ces nej mus saib qhov peb nce na. Tsob kuj yem nws ua nplai mus no na. Qhov no los saud siab pab mas li tsib rau mev na. Tsob kuj yem qhov txi txiv kiag toom no na. Cov looj cov no na. Tiam sis peb ntov tsob ntoo pem no na. Peb ntov tsob ntoo qhov no. Peb ntov tsob ntoo qhov no ces peb mam li tuam tus choj no na. Tuam choj qhov no ces mam nce qhov no pais. Nce qhov no pem saum no na. Txog no ces mam li pais rau nram tsob kuj yem na. Yog mus txo ob peb tes uas nej pom qhov no na. Cov uas txo es nej pom cov qias plug na. Txo peb tes no, suav suav ntau kawg, ev tsis tau na. Ev tsis tau ces kav liam lauj, ev peb tes no xwb ev tsis tau. Peb leeg tsawg thiab peb leeg thiab xwb ces ev tsis tau cov kuj yem no na. Ces tam no los tseem tshuav ncw kawg na cov phooj ywg na. Cov no cov kwv tij pub thawj lawv nyiam noj heev, lawv nyiam muab tuav ua puas txob noj es npej li tias tuav ua puas txob qab rog na. Lawv nyiam noj li ntawd kawg na. Thaij no rau peb saib, leej twg saib nyiam no ho pab txhawb dej siab ntsis me ntsis me ntsis rau kuv na.